Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata martanya kita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramo tiati-ati roha do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni Tuhan nagabi ujahan di bagasang ulut dia pala partikianon dia me sian buku poda sian Raja Salomo bidu tolu amuk kami sian Esia masoh mai sahat tua 10 odo hatan itu hatta pasangak ma Jehovah marhite sian hamorammu do marhite sian patumonaan ni sadok pangomuammu jadi marsipijok ma akka sopom jelas serni tua anggur akka panggilanganmu ido yang gusahana dihita salhu nak kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus totu di bagasan parngulu si ganupari tung masay jok do tapasat akapudak kahatan nauli tu akan poso tujuan na asang giat akan naposoi mardalan hobar tulomoni rohani di bata asang unang tartutuk jala asa mangatusi nasida akaruhu di bagasan parngoluon si ganupari di tonga-tonga ni masyarakat narumiko ma dia do pani di bata suang songoni do hata ni Tuhan hata poda na pinasah ni Raja Salomo di tiki harajaon di pasat ibana akahata podai asa tung saluhuna na mabegi manangihon buy mangulahon buku podo sa sitong na manaringoti soal bisuk marado podebata manang soal patas ni roka atau kalau dibahas Indonesia hikmat marasing do patas ni roka do pangatusyon mola pangatusyon bohado hitam mangatusi aka nadong di portibyon ale anggo patas ni roka bohado hita mangulahu natatusi di bagasan akaparngulu si ganupari. Nah, asa gabe julma namar patas ni roha hita mulai si Salomo di do ibana do di hata ni Tuhanon. Sada uda bidu sada ayat papituhoni pola do ibana songonon bir mida jahuba do mula ni parbinotoan. Nah, las diudut ibana mamusenang taringot turu ruhut di bagasan parnguluon di halak jon mana porsia ado naikot ulah dinasida asa anggia ulah dinasidai sarubang dok lomoni rohani debata di pasa ibana masada poda tuhita bagaimana tujuan daripada hidup orang di dalam kehidupan ini tujuan di jon mana mangulu di portibio ado tujuan arana damang dainang gudang do tujuan di jon mana mangulu portibio adong do tujuan na so kita lak bataki asa mamora asa gabi asa sakap ondo tujuan ni halak batak alai dung mima porsi halak bataki adong mamusyo ko ita batujuan na mamora gabi sangap martuhan kan ini kan alai sudirang dojol mabuy madapoto tentu dah nah alini manginang marhite-hite buku podau diajari tu hita tujuan ni ngolu niak kajol manang hita halak batak asa totong ngolutai patuduhon na di halomohon debata manang tujuan ta pasangapod debata di bagasan ngolu si ganupari aleni do ibana di hata ni Tuhanon ido ibana pasangapamuna majahuba
marhite sian hamoramuna. Dohot marhite sian patumonaan di sadok pangomamu. Bahasa Indonesia dikatakan, muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan muliakanlah Tuhan dengan penghasilanmu. Hartamu, arta lebih tu aka na lebih berharga tu hita. Molokon aka pada bisuk pada narobi memang atau di pasar tu aka namora do. Nadong artana, nadong aka lubung nadong karena asik. Lang tu na pugus. Asa aka julma namorai dipakai nasa na adong dinasida dala dinasida pasang apo debata. Asa aka namorai dipakai aka artanai lah mengurupi aka donganna dala dinasida mamuji debata. Alenang sudinang julma mamora di bagasan parngoluno. Cahak mahatan itu hono tuhita ganuk marsada-sada. Didok matuhita pasang apa muna ma Jehovah sian hamoramuna. Lebih kepada apa yang paling berarti. Arta mana sangat berharga. Adong do artana serena natung masa gudang si umi si na aka mobil na ko na asik. Alai monso kita majo mangina adu tutu na marga di bagasang uluton. Pikirat tado, gogot tado, na pasti ang manginang saluhut na paling berharga artata na adong di bagasan parnguluta iko pakyot tado mamuji di bata. Molo pikiranmu na arga, molo tikim na arga, molo ima ulammu na arga, pakai masaluh na akan arga di bagasang ngolumila pasang apa di bata. Apa yang paling berharga? Pergunakan semuanya untuk kemuliaan Tuhan. Pergunakan semua naik pasang apa di bata. Baru duduk demu senang di atas Tuhanon. Marhite sian patumonani sadok pangomuamu. Pangomuan aka parutuan. Ong tu aka parengge-rengge aka par 3-3 don. Aka pangomuan naik ko di payan 5 do tong pasang apa di bata. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan hasil pertama dari bahasa Indonesia secara pasti dikatakan seperti ini. Hasil pertama dari segala penghasilanmu. Tetap yang paling berharga. Maka Tuhan mau mengajak kita, debatan yang menugiuk kita, asa totok kita memuji debata, pasang apa debata, disalu akapar ngulota, marhite narumikot senarumikot, ikota pasa may matu debata. Ado narumikot dita manginang. Kota pakai may pasang apa debata. Tikita do narikot, artata do narikot, pikirat do narikot, na pasti manginang. Yang terbaik yang bisa engkau berikan di dalam kehidupanmu, pergunakan untuk kemuliaan Tuhan. Yang terbaik. Berarti kalau yang terbaik, berarti kita diajak untuk sungguh-sungguh dengan segala tenaga, dengan segala daya dan upaya. Nah, hal ini sama seperti yang diajarkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Hangolongi ma debatam sian nasa roha, sian nasa pikiran, sian nasa gogok. Pikiran kita pergunakan yang pasangap berdebata. Rohat tatabain la pasangap berdebata. Gugut tatabain la pasangap berdebata. Kenapa kita mempergunakan segala sesuatu yang kita miliki yang pasangap berdebata. Ala nang debatai marhita itu Yesus Kristus. Nunga dipilihut dirina. Nunga desiahut dirina. Humong kapita. Allah sendiri pun sudah terlebih dahulu memberikan yang terbaik. Nyawanya sendiri Dia berikan untuk menebus kita, untuk menyelamatkan kita, untuk menjadikan kita sebagai anak. Maka pengorbanan yang begitu luar biasa, Allah juga tuntun dari kita. Supaya kita benar-benar berkorban, mengorbankan segala sesuatu, mempersembahkan segala sesuatu yang kita miliki ini untuk Tuhan. Tapi liu saluhuna, nasa na adong dihita, lapas sangapun debata.
asa marmulia gorni debata. Di bagasan ayat 10 damang dainang didok do musenang dison. Jadi marsipijo ma akka sopom jala serni tua anggur akka pangilanganmu. Makanya selalu ya kami BG sadadu senai mendokon, semakin diberkati semakin memberi. Dan semakin memberi semakin diberkati. Konotasi dan terbalik. Semakin diberkati semakin memberi. Artinya kita sudah diberkati dulu makanya kita memberi. Bukan kita memberi sebagai sebuah seakan-akan sebuah sogokan supaya Tuhan berkati, tidak demikian konotasinya. Maka ketika kita sudah mempersembahkan segala hidup kita, dong tapelihon, tapasahat, tapake saluna kangulu tola pasanga perdebata. Tuhan katakan kepada kita bahwa Dia akan memberkati kita lebih lagi. Bukan berkat soal kekayaan, bukan berkat soal kehormatan, tapi berkat yang Tuhan berikan kepada kita melebihi daripada kekayaan dan kehormatan. Kalau kita ibaratnya diberkati Tuhan hanya sebatas kekayaan dan kehormatan, Dia bukan Allah. Kalau hanya itu yang bisa diberikan. Alai dibata mangalehon, lubisianna tapangidu, lubisianna taparsita, lubisianna takhirib, lihono ni dibata. Molununga tapasangap ibana, tapuji ibana di bagasang ulutta. Alina manginang, nelongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa partikianon, mulai parwahon, dia karya rina partuli. Udang nama jolma, rodo imatu gereja, dang nama nguhumi hamia manginang. Alais dang sian nasa rohana. Martang yang do dan sian nasa pikiran. Dia mempermuliakan Tuhan setengah-setengah. Alai dibata yang menugyo kita. Tapasangap dibata dang satu manginang. Sian nasa gugu. Maka pergunakan hidupmu seluruhnya. Tapatupa sudinang nguluton lapasangap debata. Saulat nai hata ni Tuhanon takas mengajar rotu kita bahwa segala sesuatu yang kita miliki adalah apunan ni debatado. Sudinang nasa nadong dihita sileo-leo ni debatado. Alana sudi nasa nadong dihita sileo-leo ni debata, termasuk manguluta gogota pikirata siadongatta sileo-leo ni debatado. Jadi kota pakai do sileo-leo ni debatai pasangapod debata musena. Tapaulak dalat pasangapod debata. Amin. Martanya kita. Moliate mau pasa roan nami tuho debata. Didenggan di basam di asini roham. Taruli do tutu hami Tuhan marhite hete hatam. Ajari hami Tuhan. Maka ngulun hatamon. Di bagasa ngulun nami si ganupari. Asa-nasa nadong di hami hupeleo kami. Dapat sangat pengguar munabadia. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dain ng Tuhan mamasuk-masuk.